Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, mui bála así. Onorare ekkán request gorír, modde video ore hámaka share diba, ar uggwá báiyor hañsé hámaka foóñsaiba. Tuñí zodi modot gorí no faro de tákile ar uggwá báiyore modot goríbolla ei video hámaka foóñsai diba. Mui dasse onorare lamba cura no hoibar age yián mazé uggwá video dehám, onorare abar request gorír modde please ei video dasse beci mojburan loiyore bana zadde, ei video ore hámaka share diba. Decítta zará asé, ítara zodi ki honó Allar bondattú zodi ki rahámot goródde óile, añára zodi ki kessú sáhaijjo modot goródde óile, añí cikitsa gorí faijjum. E acá gorí así. Te onora fúinnon, onora són hodukkún dasse X-ray. Onorare mui buzai dom, ibá uggwá dasse ruki, ze ruki uwá niki Cakmar kulor mazé táke, ir operation goijjé de aijja dasse prai 2 bosór foijjonto. Zibá niki fesráfor nol asé, fesráfor nol dasse haçi félaiye, haçiyóre dasse fáik golai diye nai, kidney mazé somosya asé, mui dasse report teport cek goijjóm. Onorare ekkán mui request gorír modde, onora zodi faro ei ruki uwáre hámaka dasse modot goríba buli mui acá gorír. Biyaram uwá dasse family re na support gorí fare, na nizore support gorí fare. Hétolla buli onorar hañsé dasse ei ruki uwá beci mojbur on gorí ar dasse aiccé de, onora faille hámaka dasse ei ruki uwáre support goríba. Yá gottú asé gura gura fuain ókkol asé, ar uggwá bou asé, gura gura fuain dóri usaire dasse onora ei ruki uwáre hámaka support goríban. Onorattú ze ekkán rahámotor mon asé tákile onora dasse hámaka ei bái uwáre dasse support goríban. Mui dasse kúbi mojbur on dasse onorar muúntu ainón de, endilla dasse video ókkol dasse mui yar age dasse ar no banaibo, nize nize hoilum. Tobe dasse ei bái uwár dasse ki dekí ar mottú dasse kúbi ki laiggé, hétolla buli dasse onorar muúntu aiccóm. Ar kissú dasse murubbi ar kissú mastor ókkole dasse more hoiyé ítara gór dhakor, onora faille hámaka dasse ei bái uwáre dasse hámaka support gorí zaiban, nisottú uggwá lombor diyum, lombor mazé dasse contact óiban onora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.